Deputadu bankada KHUNTO husu governu atu klarifika loloos kona-ba aviaun ne'ebé governu liuhusi Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno sosa iha tinan hirak liubá atu halo operasoens sai polémika boot. Ita presiza duni atu klarifika loloos para povu ne'e bele hatene. Aviaun husi momentu kalan mai Timor ne'e sosa mak mai ka, ka empresta de'it ka. Ita presiza hatene didi'ak, tanba ida-ne'e agora virál tebetebes ne'ebé ita-nia povu sira hakarak ne'e konfuzaun boot. Povu sira dehan hanesan ne'e, ita-nia povu sira dehan hanesan ne'e. Orsida imi iha ne'ebá ko'alia kona-ba ró Haksolok, orsida ko'alia kona-ba aviaun. Ne'ebé ita presiza be, ita be reprezentante povu ne'e presiza halo klarifikasaun ida. Governu ho parlamentu ida-ne'e, ne'e tenke reprezentante povu hotu, presiza halo klarifikasaun ne'ebé detallu ba ita-nia povu para hodi akompaña didi'ak. Hodi hatene. Tanba ne'e osan ne'e, osan ne'e memang ita uza ba atu hola saida de'it, kontratu ba saida de'it, osan ne'e povu nian, osan ne'e Timor nian, entaun presiza mós povu mós hatene. Labele povu hatene uitoan-uitoan de'it, orsida ladún di'ak ida.